أرجن إسكوستواتن تهونان كبسات يخبط بتوجنن بتوجنن تقول ده تون بحر رأيت بولقة خلوا بره بيجي ما غنى لا بقى خلنا بتكلم برا مت تقول أنا ده لخبط إلار بتجار كروك تبري أتلهر بولقة بتجن أتلهر بتأمي أراستا أول تهونان بيجن تيارز دي كبسيا ها أتي أرجن تهونان أتون أوبسنا بسيكولوجيا تن كبسيا ده خنا ده تون بيه هنر بتنان خلوا بره Аты эрген ден опсанын бәм көрүбүнен кыртык сейит. Аты кепсиям. Хәп, аты эрген ден мен хайда принимай дирбинан, хайда ханыр бинан, оны та хайда холы лехи жарбинан деп күрдік. Аты эрген ден олады бери, оны ылы ден. Эн тугары беран, оны яха тугары берерлер. А в нашем случае уланы эн холыбара товар беран, услуга беран, а яха уланы хатчы берерлер, да? Ага, соответственно. Онтон холобур булана манны көрдөхүнө, если не хана көрдөхүнө барстой байды. А магынга келин, хеле болын. Сыныты кахый билле унда. Сынытын лын хачы төлөтүн и бардын деп көрдүк, ха? Ага, онтон тоо инни көскөтүн барстой бай булана, тын хорок компанияларга ага, аты кичиги, хороктор булана хорок компаниялар аралалар, онна хабыллалар. Ну, атылара кырки болан, ха? Тоо жетер булана аты Эсе бир өрүтө тугах отношение болар. Сыгын, хеп. Ага, сыгын, между клиентар гынкта, яка хеп, хеп, компания онна клиентар. Эн продукцион онна клиентар. Сыгын, сыгын олох тохтахан. Если вулана, там вообще продажи мы на эрбех кормёрен арахсар булади. Тюрген аты, бидан аты, на долгосрочную, деви курдук. Ага, тюрген аты га холовранник сып-сап атлам яка хеп, да? Ага, например, сезонный индей курдук та товар. Ага, гирлянда то хара дей курдук. Хеблин атлатын не барда дей курдук. Онтон жа улхан маннык эр угунну кеңник атлык мара булакна. Эн сыган ох тохнада. Клиентер гын кытта хеп. Ага, жа ол сыган ох тургар. Эн булана келбит клиенти бөбейден. Кинеха внимание уран. Вообще кинди мен галах огону курдук бөбөйдөн жажы ханада. Тем более бияха жок үскөйгө. Выбор нахал бага болот. Выбор албек, тын хакавы тейра население бит кычыгый, Москва курдук холобра түргө мен трафикке ем болбада хаб. Ол ген алах конкуренция олохан, күстях, бары творческая байлар, бары тух байлар деп курдук. Ол ген алах за каждого клиента хайбит боремся. Ага. Ола таблетон бу атылыр кеди, бәте ме психолог болоннады. Да? Холора бу кимере ме ха, ха чөй түгәре мен атылы үнсә. Барда хун ха мага хынар дим хә. Аны булганы атылы хачы кидә, аны хан, вонна настроение тало хох. Аны мен көрәм барам мен кайдак кына тахып мен холора. Әми бәме ме кин настроение тало хата мен әме чәм. Кытыс бакпын. Дәү күрдәр хайдагы дәү күрдәр ха. Ата эти прямой продажи деген болар булады. Ага, халабыра кеге магынга кидде. Кидде, вобсанын кеге магынга атагынан үттенне даганы, олата кине уже белем. Интересдах. Интересдах, ага, кине уже горячий клиент яка. Он уже готов потратить. Да, идея маратынчар, уже белем, уже хетни көрбіт, өрәппіт, он уже кәлбіт, атлаға кәлбіт. Хеп, жа олына, ити менеджерда, продавыстар, админнар, эти үләйттер клиенті чувствуйдан, кіне потребнаған білен, именно кіне тухан адыры клиента. Жеті хүрдан барыстоя, эти... Вопросы идет. Ага, жеті ынырк хүрдан барыстой. Хеп, тухан адыян. Эхо тох надо, ны. Я мне забывается вот это спрашивать итер клиента. Ага. Вот кин не чувствует дан, а он на тон диалог барыхтах. Типа, сын это вача, элар был хатна лад, хох план, хох инден. Это не а ты был бадах. Ага. Ага. Кирен не чувствует дан. Тут та же выкуту, хабилай выкуту, хабилай выкуту, хабилай выкуту, кеги кегили сыгын якаб. Он нука булана продажи без продаж болар.
Ага, кеге улана халабыра хайыр. А души берер. Хачытын. Деп көрдүк тоо айтарган кине хай эмоция бердин. А тоо айтарган кине настроениетин көтөктүн деп көрдүк хап. Ага. Жин-жинете жаннор бапче улхан психологияны кепсетте кана товарга да анын слуганы нади баттар. Ага. Они туга атлалар. Ощущение оно будущее атлалар. Турукта билинге туруктарын. Ага, билинге туруктарын, иники туруктарын онна иники көрүүлөрүн атлаалар. Например, холобра кыз платье элекелер да, холобра продавец келле, платье атын ханна кетегати. Да, трекинге барабын инде. Трекинге уже, ага, уже подбирай да, уже ухаживай да, сервис көрдөрөн деп көрдүк хап кине хакы халлан. Кии ону особенно бу билинге бирүсү я, кии осаны ник вниманиен хагын алыр. Сөйтіп, онтан, арайды кіспіт кәлі әп, мағағынға, онына қара платиялығын бар бұта, оқа біт, оны ұйтар қара платия бар дұу дейді, оны бұрдағыз атылыр кей оқ әден әп дұу. Тұқ тек қағы, особенна кіз жақтар кей, мінеңеті наға түргені болар ер. Кінеға тугу багар предлагайды атылык кынырынада атан предлагайды кынырынада очоны кине холобра хара платины ыла келер кыгыл платилах тахсын хеп ага в этом есть весь секрет те кудук женская логика яка хеп ага вот кине хавлана хаян көрдөрөн көрдөрөн кине хавлана тугун образын атылан деп курдук маны кинде ой эйха кара бомба кете төрдүн кыгыл платины ачы деп болот эндин кыгыл платинен потом то каракет яган бу кыгыл платияга бу мандык басар өсө мандык болар кыгыл платья яха там элбак ачына алар элбак вниманиена алар кыгыл өнө эгенген атенция болади эп онтон булгана сыната рахамбай болот деп хороктор биле истен бараар эндендер биле эндек түгөнгө кайда Ата, инник түгенге икі вариант бар. Бюджетін ұразы етерден бар. Это очень тоқманық экологичный отношения. Төхі бюджетке көріне ады, төхі бюджетке рүшеттен ады ден, онынтын хембір олмағыңа выбар бар болықта, қан бар. Это дорогой сегмент, это бюджетный, оны это эконом деу күрдік. Чтобы кейт аларғар бар болықта ақтен. Хэп, онтон бұлана, онтон, если кыз кейі, жақтар кейі, ну, әр кейі даңыда, все. Наға сөбіләбіт бұллықтарына, олық, прям, олық, любовь с первого взгляда, онны продавыз, олық бәйтін, мен хачу көйдік атылатағына, как эксперт, олық бәйтін таварын, олық үшөйді презентациялатағына, келінер төхі бағыр сумыны қалдырықтарын, хэп. Ve horoktor bana tiyah nılır diye. Oca hanılak payını tururdum. Aras kadı kimde anıl bata bulu diyen. Onu manlık diyen istene har bütün bile. Hanlık bağırar sığınağa, hanlık bağırar sunmağa hem bir atılı haçı bağır diyen. Atılı haçı bağır, конечно. Hep onu tuğ diye okurduk. Ota min nar советую bir tuğunan bar bakka. Hep. Типа, мен дорогой атылымын, олада только дорогой деген болу оқтақ. И дорогой бар болу оқтақ, и бюджетный, и эконом бар болу оқтақ. Выбор хан бар болу оқтақ кейхе. Сөп. Чай туяры кәлен, айты көрдік сөбеген амағын өлестивікер мақтал. Күнін кетелі ақты қастын. Білген бейге қылғыз тұқтолғы бар еқпі, толкәнеттен көсі оқпы дейді. Қыз бенеденік айы әйгі береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы біле қыт. Бұрапқын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйгі берені көрір бүтігер ұңырабыт. Онтан әйге бері есерді күн ағы тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегінден бірге олың. Долғы ек өйтөбет доғыттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тахарыны көрігітігәрің әріп. Көрәтшілер бет бері-бетін салғы ұйтабы, тол күрдік екі сылжыппын біргенлерім. Манна студияға бейеға ғылжықты кәлі Наталия Слепцова Карякина, Олыңқо театрын артыға, Сахар Республикетін культуратын той күнам. Өте күнінен. Қая то сонын ақыпы бірген.
بیه ولی آنها به هدر داده مسکو کردن آن سانک پیتربورگ تن کل بپید. نیروگون با هدر دیان ولخان اپرانه ترور بوده اندری سایویچ باریسوف. آنها آلان خاتیاتر امیگت دنول بوده. سرده چوی دکاست یا کانادا. بله اتالرین کردک با باریسوفسکی گراندیوز ندیلر. спектакле бо ой хурбетте хурбагыс хурбатовск нерер болуктах манна чукускай корака онто онны белемнен этон кыттан келебит на бо хаторока менен эме белемнен ихтах бит оннаттан москвага хаджан кинем премьера табылла керени көрбүттен бо ыеме хурбекке күнүгер болуктах технеттаха кандаганы эни кинени көрбөтөм мынык олох Начи кине болбут. Мен манык кытыптан индия манык каяапым булады. Именно мен аны хурдах карар оллахпут. Ол да боллар кине бәйте манык философская, онна олык дирин бәйте манык тохтах. Ага, исхана онна кеге кине каниттен кайдагары манык тох. Кынаттанам таккан. Кайдар олык. Ага, начала такая, как после хорошего спектакля или после хорошей манык чубайкинен көрөгөн жолкандан биле манык акрылённой таккан дик, кынаттанан ол курдук тохтак, анан түгөннөн тохтанан барагытын гарамета премьерага. Вот. Бу кине тохтанан кеп сыяк касы келе. Кине аттан Люба Борисова ден сүрдөх таланнах мен гана барлык гениальный режиссёр, эдеркен кыз, кине ыңыр бытыгар тута сөбелеспитем давай тархан магнаги кинетин көрдөгөн ди онна аныгыскы кинеар масторологар они ун ди эңер ар ди онна таттага хубуп тоюн скайлагар сүрдөх бэте тук ти кахви оюн скайлагар ти дахпна хадагара ого хаспын саныбын сайылык коттау пон онна бэте атын багайманык токтак атмосфералах ололас онно холбуппут түнү сеанс этемена алата түн үстен күнү сескадери 15 час лелепит онна кес күнү гара мен могол орага барамат уступпут вот оролум улханах гракы алда олар хүрдах бәйде мында кеме тахтах изимин калах орол болар вот албах биллер багай артистлар аңлар хага театрын олон театрын артистлара анан Кален карарын, она фестивальга зимний день, олох манык кайда. Үрдік, критиктор үрдік атарын ола, она тұхтен әте әлі тұхтара. Онда бастық еместі болы. Тегіне, ол ем білен, анам деген Алма атаға күтті хаджыр Казахстанға, аме фестивальга. Түмігет тұн бәт хатуру мет аққара болу де. Бу любовь бәті дұкуда вот сценария? Ой, сценарийын әлбәқ кеге маңны командына үлі болу дейін бер. Но люба режиссер кеге бұйтынан сценарий кәдіған барытын олық дейін түгін иғын барытын білер әді. Олық барытын чубайдық көпсен, қаян, олық профессиональный тағымнақ. Мен әлбәқ біле кейнағыл өләуіп боламын, қандағын әнек профессиональный тағымнақ тұққа өләуі тағым. Артығын артық көрілер, қараялар, уғалалар, тоңматын дейінер қайылар біле тұқ бар. Частан часқы дері олық ровно тұтығалар. Бұ маңында маңыханы дері сөмкі болар дейлер, оны ровно менютедер дері бітірелер. Олох профессиональный тағымнах. Ене Настя Петерден те Москваттан ғанджар атыманна оларор. Москва күйға бәйті ұрыпқаттан біле кейнай кетігер үлілеспет күз болан профессионал тағымнаға білдер. Оны Дмитрий Шадрин продюсер бұғытнан олох. Мәе оғывайды күлілеуді. Әсеті күлхан атыққар қаған қағыз шығыла мұнада сұйға? Бұ үй үрбе әкке чығылатығар тұқпа республика барыр кинотеатрдырғар атықықтақ. Келер чөп бергәме тұта таққар әбет, нағашы көйде. Онтың билеттері үмей отол күнтен халаңыр болықтыры де? Билеттері білбәппі нә бөден. Сөп, онтың жа білген бүлген әфилдан барыңын тұқ болан ақыны, рас көтеме репетицияға өлеғар барарын болу? Анты бұл репетицияға Нүргүн Баатыр репетициялары болуқтақ. Әме хүрбәкес түйіладтан, оны олғаның білімінің ұқтақпет. Аға, әстерін олғақтақтыра білі критик бұғытынан бұдан күстіқтір дегені бұд, олығын өсті күскі білімінің ұқпетін ада. Онна болғана әте қыратық көсән ағықпын бағарау Нүргүн Баатыр тұғының әме сабытия болу лұхан. Бұл бүші күсталетию ясы сыр. Бұл бұттүген болады.
олыс кырғывай спектакль мен көрөбүнөн. Онна элбе хаме командына үлө болар. Андрей Савич Борисов Троротунан, Сардана Симоновна Федотова, костюмлерин эскиздеринен, Михаил Егорович туга сценография. Та сценография та менок огобай. Могол ургайым барды көстер. Кайдагара олыс та болуват спектакль операга. Онна на синтез бар биле олонко, онна классическая музыка. Аны филармония Якутия КТСПТА, опера и балет, Олонхо театра, виртуозы Якутия Олеген тағымнақ спектакль. Ты Аллах сөйлейін тұқчы. Ага. Мұны мен атайқан, қағым боларын, қағым керен көрі бөрін? Бұл үй үрбәдді, үрбәғі сүрбәді ұғыз күндерінен, күндерігер. Онна хамы туга ден, ой, просто. Хамы туга ден Мариинский театрга, Питерга, это бо атыр бұт театр болар, хэ? Олық бұлыргы. Он на большой театр гоняет тут. Бле история искусств Барбатагана институт кое-где ходят. Большой театр га бле картиналар горе горе болох пекте. Ага, он на бле театр бут бо андай дуга театр бут там нах театр гоняет келбит. Он на неме бир кенту тум боларна. Ди, кита го долго тулах погоди. Наша ще Наталія Карена, хану мунке все вікер махтав. Ось наша ще бірить главатим данцяке англіску сергай тілом. І кубдик діяха бігін Наталія Степцова Карякіна елчитата. Біліген кілгас тохтолу гаварих бит. Ол кәне тәнкі сүйоқ бит. Бігігі ағыз 94, 299, 72, 62 ден. Ағыз эфирге өлелер ватсап нөмерді ақ бит. Әсі түгір үйді күдінен күндік әрәтшілер бі дәйге әйге беріне кәрелер оғыд, біліген мені хияққа үйіз әлі жоқ өмірін әрекім бағарауын ол күрдік. Асқолаға сақалы әйгені тәрейден темалан бігінген Анна Савинованы әңірді бұд, кені саға гимназиятынын, саға тылығын, сақатылың, литературатын ұчығытала, Сахар Республикатын өрәқтәңін тұйғына, оны Сахар Республикатын өтуәләғ ұчығытала. Өте күнінен? Өте күнінен. Це білеген өлі қамнас бұғады? Өте өлі жәбіт. Сәп, тұн бары білер бүк күрдік, білеген тәк істел болбадақ дей, қаспедді сқолаға, сақатылың ұруға, чаға бәрт ағаяқ. Оның себәстен, бұл аспыққа мен бұл саға гимназиятығы бері ұста сылжамын, маңның интересіне үшуге темаға төбәстім, оны олығын өтті түгенін туғанын үңгірдім. Әйге келінер бәдері, тұспа, бардың бәдігіп сәуеті өді, бәғіт студия тәрінен, айар студиялары тәрінен үлләппекет ұраппыт, де? Мүтті ұскола бұд, саға гимназиятай күтігінші бір ғылаққа арылы бұта. Төрәп бүттер тұрырсуларынан, бұ қорықы саға тылын үйреттер, сағалы тылынан үйренлер ұскола хуағын керететті. Оны саға білігін бұны жоқыз қайдағы Горыцкой гимназиян үйінен арылы бұта, саға немец қайдыян. Оны та төрәп бүттер тұрырсулары болан, нұлша ұсколаларығар үйрені хүйтжар үгіз ұсколалар, оғо, хақа оғота кейд біте. Оның білден тұрар бастан үлелерге сүрді алырған әтті. Оның білін үшілі, ғаңар бұд оғону сақататтар дөн ұлыстық. Олейін боланытта білігін даны бияға ұлған күхілға бұдте, сақатылын чаға ағаяқте. Олейін боланытта ол күхілғаттан тақсар солы көрден, кластағынан әбей жарықтан әрі болақ бұдын, түрік тылдарға түнірі үйбіт, оны да мен сақабын ден бәйлерін біліне үрін еқтірі ден өтті әлбә өлені ұйтататы бұд. Оның бастан өтті хақы кімна әт оқ ол сақа немецкей ұсколы ден ұйықтірі біппіт. Басты қыл бұдығар. Оны бұны оғылар бұд, оны жа Ұлған тұққы қатанда қампаттар, оғыға тұлында бәттер, сұрықтар бұд күбісталылар. Жоны бігігі бұл тұққа қорат кейдігер бұл ұсқола бұдетті. Зержинскіға бар етті, оны боланына тергені тағары тағары жау оғайдадан қамтаран. Ол кәнетті. Оны боланына оғайдада үйреттен, тұл әдеттерен жонтон хағылабып.
онтон бастакы хыппыт төрдәче байдык аспыта. Билин улатын тамыга бар, билин төрпиттер гыталлар. Урут болан хакатынын учтулан эбеген хен курдук эте. Сөп онтон улатта биге уроктар бытыгар утта программанын берилли бит тохтар. Материаллар баллар, онны болан чабыргактар, өз кохоннору олонко. Нуры тылынан усурын аймиларын үретеген. Оны билен турар оғылар тылы хөйді әбәттер. Оны бұ әтен көр доқтырын оғы жарықтан нағына бейті жарықтан әрері болан бірден тірі әкөп әребет. Олхен болан чабырғақты да үретен. Оғандан болан бұ ұрокқа қылы бат, олхен болан ұроқтағынан чабырғақсыттар бөліқтіре дейін. Жоны кыргыттар ордық. Тоқтар менде менден біле кеңдер күтті ғылар. Өне күннар кіргіттар чабырғасты тоқтары бүліқтіре бар болан қалды. Бәйтін, біле оғы бәйтін бағытынан күрдіқ. Онтын болағына хоро оғыларға үті Алексей Лесович Кулковский хәтті жақтырын метриеті бәрді. Оны же бәйлерінен тұраннар жақамсына қамса хәтті жақтырын метриетін ойылан оғырдан туттан қаптан көрдірділер. Оны бұнын әбілі көрешілер әңәр біттері. Усырын ағы болар, демен бібетекалар ұғыт ашылар. Оны жәбіхіренәнінер, онтың класс тағынан үлі күйі көйістір әбіттен. Бұғылар бұнын ол ақ бұт әтті жақтан метриеттері ғыр аны туақтен. Білі, үнікіға қарды конференцияға хақылы құрыдылар. Ол білігін тағаны, ол тағаны хақылы құрылы бұт өрі тақсы бәтті. Оны кеңдер туғы бұланылылар, қайы бұй әтті арас жақталар балдар әбітті. Оны бия бұнына ғырыс көбін ұрық бұрын сөйбедің бұл атыны бұқтар құрдық дейін. Жоны өреттілер. Оны бір әтті метриет бар бұны, 12 ғы барын ехін. Жон хорық метриеттен кеңдер 2-3 ұбыра бұланылылар. Менің ғайын тірхергәтім бәйімді ғана, оғылан бәйлерден тірхергәттілер, оның ғай шойдық, жібірі хақылы құрген мән тейбеп біт, бейін олу аңя ғай батылар. Бастан шой дейтілер. Оның бұны бір республика гене келді бет, оның бұны кеңдер бір хақылы құрлып дәнен ағын қалалар. Оның оғылымын ғай қамайдылар. Қайытты бұрысты бағы өлелерен меслестілер дейден. Хақылы құрылылар бұл нұчатта құрдығы бітті. Оның қай үрден бірі кеңдерді қамайдылар, мен де қамайдым. Оның білген сеті туағы талқұйдылар дейді. Білген хақалы ағылар әңім болалар, өксі күлі аққан аллақ, әңімден тұс-тұс ба болалар өтті. Ары кәм олар иддаған айы, оны тылғы интерес өскәтіған айы, оны күхіғылар тағыстақтырын айы, әме білі иннікіге қарды бар болар әбітті. Онтан құхоны керер болаққа, құхоны ұрытыға, құхоны үретіға. Оны ғамы жа бұл хақы оғыты бағар бата көпсені ағыған сөйіп, ісқұхоның көпсені өп. Оны бейі ісқұхоның көпсеттер бәппет, қола бұр мен үксін қанері қылғаны боланылан мен ол тулы көпсеттер әрейдәлі әқпен. Оны нитрихергейлер оны. Бөл-бөлек-бөлек қолар олар. Оны бұнына қанері қылғаны тұрыраған, қола бұр ұлақын оғылар көрді қола бұр тұақтен. Бай, біле алып бұр оны Олығын үрәден айымнеті ғар. Наға әлбәк, мәні токудатар бағайы ұйтылар тақсан тиян көрелілер. Оны болуына, кейі олығынын оң үрді, олық кейінін оң үрді, дейінің сордақтар тұралылар. Жәчі оны оғылар, білі онтын көттенінлер, бәйлін ханалан бәйлі әтелілер, оны бұл сұғы дейін суық дейін, жер тұры ұруғар дейін. Кейі санатын бәйді тектәк ағатшы бұғытынан дейін. Оның жа интерхергенлер, олығын Мінет еқтәқпін атын оғылар істәлілер, хора оғылар болуына, бенкіне етерігер хөбілі әбін дейін. Әбіттәр менденікі хөбілі әспәппін дейін, ол үйінкіне анысқы хүрдігір өсті шөйде білемден келер. Жақал, етінікінен қолы бұр ағыға, литература ұроқтарыға, литературы ұроқтарыға интерігетардыққа хөбітті. Бүлі оғы бәйі ханатын сая тәрігер, оның атын кейіне істерігер тәрі өрінді. Еті бүлігін наған адылақты. Еті наған адылақты. Еті ханатын әтіммәт жон
البختر خلاص بيه أسكون بتر بتر دانا نحاول خانك اتم مدتبت بلين استهر دانا اتم ندلر نبيم أسكولم أغلونا توختبن اتبن تنن كردوخ بنا وطراس بوا Онтон аны били маннык болады. Докорук бары саха литературатын биле дох бар. Романнары неген беге биле кылгатылган хастаматетин агар булак бетчи. Онтон бу эхеха ого кингени баратын агарын хетихи бар. Де? Аха, олок бары бол батак билден турар. Аны боллагына хорок доктор бут, оголор бут. Индире. Аңардыра да дия көп. Üskümüt bir dediğin etiye kahıp, evetler bollanın diye. Hora klasterga hette altta o göre ahbap bulunsa. Onu kolu bir tölkenin diye ayımını barda nağan kıvıstılar ara. Onu min bollanı bile kini yağa bu hatar dedi barba. Onu bu onu min bollanı manı diye bile bilin ette kamanlı kuşuyu bu ayımını diye bu manlı diye etem bu. Bile ahtanlar denildi her gece kurduk. Onun baranlar, ağan baranlar anı oğu beydi beydiler tuhtır. Kepsir. Kepsir. Naha düşüğe bir diyen canı, naha şu onu etimen gibi bu. Onu bana tuhtuğunu, tuhtuğunu. Ya beya dağın canı, beybelerin ustahı canlar bara kalır. Onun naha bir damcı, onu bana höğüller. Oca anı füdürümüne, Hakkı mekanlarının daha da kuhağına meksitler bağlılar evi. Kaptığın o buraya. Daha hüquller onu, daha şuya ayım ne diye. Ondan ol kinler klaslara, 11 klasa biterleri Ege'ye uğruyor, seçinine hürüyorlar evi, öğütten hürüyor. Onunla kinler bu tölkün hürüyor bütlere, üksülere, akbet oğlar. Onu da Uluhan bağlılık dediler. Hedinlik o da tıl tılda daha kömürlük. Türebüt tılının hatta hangaran ırıp bu doğa nuçalı tılından hürde aşu ettik, ırıtar. Onu bir de bir yaka dağını süz bağlı bu doğa olurdu bari. Hakatının alpiyatniklara, hakatlığı şöyle düğürümetler, min literatlar darım diye nattı ben, bir durun bir her gün olurum. Olur enin bol açılar. Onun da türebüt tıl naha doğa elbağ verir. Onu da ağı Türk nahtılar, sürekli bir nahtılar, dalancıktı sahan ağıllar, zedinlik, tehete naha şöyde ağır olur bağlar, onu oğlu oğlu köğüt eller. Onun tonunu gegenler yaktak bir pıhılar ha. Onu tuhtiyemin bile, oğu ağı hıcın beyt öydür. Bu bir gün naha dağını manlık, usturan ulhan aymalar dağı bitbit. Tuğ kılığa turbat ağacın, barda kapsınları bir tölküğü. Onluk can hürden, beheri de var, revolüciye de var. Bu revolüciyenin ne kılığa la oluqtır da bağlıları. Hem biri tuğ bu. Bilinli oluqtır kılığa da mey bağlılar, barda var. Onu bu olan otta, türepüt dağını, oğu dağını bile bu çırıt ağı can. İyitiller onu iyitinler eyge gene dökte. Kolu bir kini bonna beyti var, kinige var, bu ayımni var, ona suryaçı. Bu altı hıları bolar bu. Kiniye kimde mehde evet, kini beydin kirence tuğu taptırın, tuğu hıgırın, tuğu maktayırın baradan ol, kinigetten bulanılar. Onu kolu bir türep bit, oğutun kuhunların isim bir bu iyitirülünü ıbbat, ağır oğun iyitirlik bolar. Бәдің бәді етінер. Оныттың дүнік, білесен, ұруққа санат астығы табарар болағына, оғы бәдің бәді көрінер болар. Оғы үксе болағына таңаны сабынан көрінер болады. Оныттың тоқсыз, оныс, оның біліс қылас кетінік, білі ұрытар оғылар, бәйлерін тоқылдарынан интерехірге болалар. Бұ, ханғада хуақ бай оларар маршабын. Нады шөй тоқылдақ бай оғы бітті де. Сермегі тұхынан әлбәді кіпсәді де. Oğluğun adın karakterinden görür bulalılar. Söp onu da onu türüp bütüremeye ulan oğullar bilen durur onu. Türüp bütü bu ağı kadar darıbı peki klas dağınan ağıga kıttığınlar abadı. Kola bu iki tığınç ağı sıllağı da Anıvarlamova sülhünne inne diyen
улаган айымда таксыбыта. Оно мин кластерден хаджан актарбыта. Оно бу аны барламамны ыңырындамын санаатасты хытын оңортпот. Оно аны барламабыда сойбыта. Аяк төлеп кеген ыжытты долларын сойбыттара. Бу бу нахады чуга элбай берер айымне битти. Онто нерелламыт бигетта кенники бу ордук أو غيتي تنتي متجر سير مجي تي متجر تربت أغا ونست أشوط البلعن تريمت أنا أختربت أنا تو أختربت قصته بولا يجسك كقولين ده يجسك كقولين أنا أتا سكت لين جل تورت نروجر توجن نادلري توخن نادا تهوخ ويرخ كي دختر نادل أختين بدي إتر تربت تر оголорун бири хаңаларын эхиттахтарына атан караганын көрөн жүрүп өрөм бөө баралдар соём бөө баралдар холор болна Игорь Неймохов бастагы хардын аңгылакты аны актарды бүтүрүп бүттерге оголор көн учталдар кабонна ол класс түрүп бүттер экен эхиттилер аны ырытыстылар аны бу оголор хепте өстө түрүп бүттер даар аарса ырыталдар аарга токуйдулар Onu kendine çıktık da yürüyen kötüm böyle verdiler. Oğulların atın karakterinden görüldüler. Oğut da tuğak, tokudur. Tokudur uruğu ki, çert uruğu var. Tokudur uruğu, onu hırdakları veren ki, üretekte. Onu oğunu kıtınlarar, oğu beyde ıhtar uruğuktarın. Oğu beyde sanarar uruğuktarın. Çünkü onu bir de توخ بولار سايت تخسر انت بلي هرغوغو بلي امستان نوچلي هانغارار اولور بارت لدين اتن هر بو كتي انت بلين دا اياخ اياخ بار بولو دي اونو او بلين استيل باخ بولو اجا قاي 40 كلاستر كولون نوچا دساتا تن كليل انو اونو بلي هرغوغولور сахалы хаңарыхтырын хөп агыхтырын хөп огынан бүрен бүле акционнарыттан ең күттан алдан де. Тойда хакимәрі білекендер хақалы хаңарыхат ауыттырын күлбі тейін болықтырын хөп деген. Ол оны ең түгін әхе қал бақ болыр олы де. Анна тоқ көмілі хөрі де, мен ауыр арасқата чабырқақ ең болу да. Нек опсай, қоғанға, чабырғаққа, күттіғаныты күтті күлгас маңны кешчеге үйретен баран ақтағына оғы күттіғар. Бұяқы келеғы дейір олар бар әтілдер. Оны бұнына қағында бір туыры тұппаққа. Келегайдер оған құхан ағырығар, олы келегайда әйіп олың қалар. Әті білеген болуына айуқшы дең оңын үйтер тарасы байсен барды. Кені келегайды. Мен бәйімемі келегайды. Мен ағам келегай. Олығын бұны өтсен берілер бұнтын бәйім білеген. Оғылыр көнген жетшімін білі келегай оғылыр күлігін нақтарынан. Оны айсын болғанына білген келеғай дәріппен жүн, бұсы тұрда атос қоғыта келеғай жүрді. Оның болғанына білген ақсас көйірінер оғылақ бұны әме, оның келеғай дейір. Оғынан барам бұнына құхан ағырығар, олық келеғай дәріп олың қалар. Олың өйірі-өйірі келен құхан ағыр. Оты құхан ағырды білген тұрар ұсты. Оны болғанына 5-6 класстан олаттары үйжайжан ақтар бұтым оларады. Оны, онтын бұны бұ оғылар, бастықы екі сылғар жері әрейден әлілер. Құхан ағыты үрді құдырғы жиған ұлылар баста. Онтын ұғы ұрыған әбеттен ұрығаталар. О кәнден болуына кәнеке мұғынар болалар. Мияқын наға қылғыға бердің де. Өсті де. Аялғы болуына әлбі ай бердің. Мияқы өсі бердің. Онтын кәнеке болуына біле тыл-тыңығар керен қалалар. Паят етер санатын нұхай үшуеді ұлыналар. Оны болуына үсістеріттен олау долғуен тұран ағар болалдар. Тұрыққа кейден тұралдар. Тұрыққа кейден қалар олар балдар. Нұхай үшуеді, деді күрдік, сақалы әйгені өседі ана сколаға әдінек әдбәті, үксәті тұрар үшуғытал, кейі әдбірі болар ден. Бағарыққа еқа келен ұнштау кірмақтан ұйқын бағарауын. Бірген қылғыз тоқтығылға барығы бұд. ۱۰۰
Халгы Александр Емельянов опера уна балет театрын салиха Сахар Республиканын төлөк артыга келен бекан. Ылжытты алар. Уна Сахар Республиканын народный артыга. Өтө күнүнөн. Төкүнүнө. Билген ылжыттарым эхе бир дагы хонунах келен роллар аны үлестектере. Бу сотрутата Санкт-Петербург город единство мы сильны ден международный конкурс тарибите. Содружество стран СНГ онлайн конкурс олон новолана бу би республикатер сурук келбите бу каттенден Асен Сергеевич Николаев Илдарханатыгар ону меха бу конкурска каттенден питтере онутун каттыпыт видеону питтере российский орлы Алексей Калининский онна Лидия Глазкова тылларыгар онна Иосиф Кобзон репертуарыттан эккерені. Онны бұлланы жүриге Нелли Кобзон, Иосиф Кобзон кергені председатель еті. Онтон российский ырлы гран-при бұл бұта. Онны бұлланы жүриге Беличенко сей болады. Онны тон генералы полковники казачи, онны тон правительство Российской Федерации, Министерство обороны, Следственный комитет, это на гальбах территориальные люди конкурска. Формата онлайн. Онлайн это. Ну ладно, все меня навар играхам было, холобра толроку надо, все на сценарии надо было, он все там как надо, эн хайдах курер гунен. Де, оны жаманны кемне қолестілері қайдақ болақтық таңылан тастай. Меға қатыншан студия көмелеспіде, намылығын аппаны нәйлеге қатынғары келдер ұғылан бейбіттірі, Кобзон ұрыларын, онтын российский ұрлы ұрыны болғаны Антон Иванов Добын студията ұғылан бейбіде. Оны мен наға мақтал бін теддемін. Сеп, онтын жа ұйттын. Өттігітші саяфқа бұғытынан барда. Ол кәнеттен түхе біреме олан барын болу төмір білі бідей? Ол кәнеттен ғай күрдік бұл бұта. Онтан ұруы бұна бұл Нүргүн Баатыр премиерата бұл бұта. Кесте ғылаған Маринска театрға. Онтан қасының күнер ғасинсаттан автобуске келіп бітер. Ұруы бұна тіп өрілі қонын тіп келіп біте. Гран-при Первый премия был один, все икис премия галде, икис номинация. Оно на нас очень улюлят, оно. Оно были Джулиур хибе ханатын были дәчеде. Мантагата жаманны кебет, мантагата асты кебет, орду кебет, болгум тонулла егенден. Ол оны кен болгада хата. Сурук келбите, почта бар, оно мақтан хурук, күттігі күттігер, все даны бі Сен ол өтшедағаны көші өкпіт, қайық біттен әппіттері, бізі өкпітте біттері. Бұр оны бігеге күйіға қырамытығыр көндірін әрәбет, білеген қатты кестер түйі өкпітте. Загнать, как нечисть, черные болота. Врагам России не дано понять, не стоит трогать русского оплота. Ничто нельзя прощать. За дом родной, за детские мечты Литераторный Россию защищать. Бұл Антон, маңнық формат қайдағай айыға құлырайын құру, құлық маңнық әт бәйін маңнық жоңын, көрі ұлырын, көрі тұрын ұлыр әйіп болаққына маңнық қайдағай. Биден өңі? Биден өңі. Биден өңі өттен беге бұл пандемия кәмегер бары оның ұпыттақ бұд, дебетер оның лауып бұд, олейін ары тоқы ғоз. Кеге төй өрендік бітті оның камераға. Онтан жа халғы
бу нюргун ровна бу хеге иннегитне эмие биге кратык тарян астыбыт ди ме хамну кепседе бит анна же энту ярма кону талар бу кунде биге бу декабр 2016 жылдагыр Кельбер, Кинербит, столица Ларбет, Москва, у нас Санкт-Петербург, Хаму, Лахана, Бегидой, Дубут, театр Даргар, Маринский театр, он на Большой театр Сына Ларгар, был Нюргун Батур, опера в Дынкаль Дренкельбит, он на Буйкорячи Дарге, в Лахан Бегиребиде, Ладья Канада, в спектакль Ларбет. Вот у Лахан, конечно, был Манных Сына Ларгар, у Лахан Чес, он на Хадолгут Лах был Ларди Саша. Ага, он на Буэтинге Вартас, потому что он верен к этому Ларбет, он на Буэтинге Чекуска Кора Птагар, театр Птагар, премьера Птагар Дрюх Тахпит. Он там был Лахан Тарахинге, Билен Трон Олус, Ир, Билен Нахати. Бремнен, Букюхингетен. Букюхингетен. Сама сезон Халнегатен. Халнегатен, Лохаратах Сахпатик, Тангатара Харазу, Вети, Кибипит, материалы, музыкальные материалы. Он там уже дирижер Дарбекелен, оркестр, который Холбахон, постановочная группа режиссер Дарбекелен, уже Туру Рубтон Салаупут. Он был Это не примеры ларбут, бу кирберки не бити растлар. Все, понтон. Блигин югускихи, тон кеке бричиненен канна, бли ханнык опера, бу операрын ки ятан тута булбатти. Оно кайдах булахтык жа репертуары биги булох бутун, көрех бутун, себу ханна сайтка. Ага, бу театр бит сайт, бәйте туспа сайта, оны тубу социальный системдерге, киен көрех көп, афишаны, У декабрьский репертуар бар, январский репертуар имеет такуда. Бу турору бәйте аңардас филармония бар дептере, Олонко театра, эхиге опера, онна балет театра. Джа хайда у тема нуғылыған кен команда яқа? Та бу кен команданы Андрей Саевич Борисов режиссер, кене билер, Тогда я так бы эти дети ази режиссер Эльбах были Эльбах кинех того, кинех хотел еще идти, наш еще идти горор, кинеха была она Руслан Игоревич Тараховский, кому леспите, он художник, постановщик тер, сценограф. Он был режиссер был Татьяна Савинова. Татьяна Савинова, Константин Хватынец. Постановщик дирижер. Эльбах би улетел бит бары бир сама бир болан улетел бит. Он, конечно, там улахан махтал би режиссер бутыгар, Андрей Саевич Борисовка. Он там коллектив бутыгар. Он все равно был бихи сахарин культурной учреждениялар, это Олонка театра, болдын, филармония болдын. Это не к нам бихи не барабытын тюмте. Бихи тюмшилях болды бут, бихи саналах болды бут, бихи делалах болды бут. Он наши. Бир улахан вопсай тугу. Вопсай. Нюргун Батур, Олонкото, Оюнскай, Олонкото, Нюргун Батур, бейне мэнэк түмтэ. Бейн бейн саналах болуқ бэд, бейн шугай, шугай кэтэхэ бэдтэн. Аннук. Гэлэ, хамсы кэнэттэн жа түгүдүлэх кэтэхэлэх дэ сэгэн адыгар дагыстақ кэдтэ. Онтон өсі халгы ханнык тоғ булан бары, онны мэй кэртэк сэгэдэн кэп сэгэ. Салгы булан аттон Би бу хату тата. Это бы ты пепиту я. Кэсти, кэсти, кэсти. Нюргун Батур би кадыр их бит. Он на себе бепиту мудыр кадыр бит. Все долгу тулах было. Он на там би сана директор дэнни бит. Владислав Валерьевич Левочкин. Блин, там кене бета ми улелян камнан бары. Он на би кюлелих бит камнах бит. Он там бланга вулла ана там кенники Барта бар болуға көстіуға. Кәтән көрі әлжен түген. Саңа тұн опера тақсар түгенігері, манна кәрені дұқтың сейді әме көпсеқіт болады. Бұл білген қайдақ бұғылақты жатымны де күхімміт жа әйгі саңа мөттің қолысқыдың қарыстана деген түкемге тұқ офсайнан құрық болады. Білгенері болын баққа, оны қайдақ бұғылақты кәйге көрінағды Он тут билен только дикта, билен та же вот как самый темный был актер. Он ну то конечно его беги голос под, беги голосовой аппарат под, музыкальный инструмент был. Он тут как-то голос кто там. Он то он голосовой режим тут ага дяха надо. Все так что вот у Ян, Ага, Антин, Евгения. Слава, так надо дяха надо.
Тонга устур бах устурды бакарат хостук. Антон. Свободный хостук. А раганы бир бир дүкендер бар булактар ди. Ханны кемде бир өйгөтөр көтөн келер да. Арай спектакль булар турар. Хэ? Онда булганы кемере атан келбеке халбыту эбдер кемере. Олох кырчы кол хакастан калбыт деген. Онун эң түгендерин болгон жаачылар дойга. Бола, бактып болбутан. Мен чакайда такагатын түгендер. Отан мен коллаборати китайга барып тартып өткөн. Эсекеринен онун булганы тымны халбыт манна. Аэропорт келенген. Онтон не тем баран ала колам. Мен кыгына теди. Кыгына тем мен бачыларга. Аны биле климатизация эң баран. Ага. Аны китайга тийип бит. Ону мен хата юри башып мен аны тартып та мен наһай бит мен. Оно хотя бы ике составы белем нилдер операда. Оно кади бели форс мазу. Би барда жондар болак бите, тух барда болон сеп. Улетен бля второй состав, атын состав эмие бар болон. Если что, келен заменяй дыргана. А так, мне хотят тут его хотя ситуация был батага. Ну, ну, то, вот это как бы бие бары жандар, бут тух парта болон сеп тенга барта белем нахпит. Хе, вон то, Екатерина, эн егине сө ханнык операларга көрөккө хэби. Там мен бу театрга бем колспана мен сопрано колска сүрүн роллары толоробум театрга, то сүрүн роллардан сагалан о репертуарга тие. Оно тоа бу хотело бу бусел на тими го тол Нюркун Батурга так сак так пон, он тоа. Оно тоа јарма ко. Кармен. А то Кармен пака репертар го трае бидува палатија, но основно е тоа тол Кармен, царска невеста Любаша. Ага, он тоа бу тоа јарма ко рол на тахане бу бихи сахавот сирин репертар го тоа мет спрано колоска. Дюкхаму дюкчепчал болар, оно бу оролка миген итагаян тахар бутарагар, а то он хамахтана бун. Бастан туран, то бу, конечно, постановочный то командага, он то джекер геммер, миха на то итагаян нер, миген бу, кадык, это гэлла Москвага, большой театр гэ, Манинский театр гэ, это рахана была, аде, тахсан, лыр бусына ларга булахана, эпидем курдук, чейс полар, эпиднес полар. Хата тенге барда аспытын дюйрэ битэрэ. Ити икис артыгым намно этер биле Мариинская театр габарын баганам толла урахана ди олоха кирде диен. Ону ди, онно биле амыстан таққан баран жа кеңе үддіге хырдыга боллаға ди. Олоға тын. Қайдар бүгін кие чағайар ду, әбетер қайдақ долгуяр ду, толлар ду, ән тугу қалуыра бастан бүдбеккене әккене қаңына. Барыта бар боллаға. Ага, бу Александр тоже, Саша, бу эти сыналарга уже бахта лауки была, ди, мин была на мастыкабын, холона бун, яка бу сыналарга, ага, он тон, барта бар это, долгую да бар, он тон, где я пьем курдык, улахане петнес, она была бу беги национальный, традиционный опера бутын көрдере бүт, манна была одна, беги бу мерімпі курдык, манна развернута арьялар им бол батақтар, мне сахалы тойук манера тыгар, основной туга кадига ха трубка кирягенде, она бле олонко тылын тирдеген зрительдерга, она тун оролгун чудик талрух тахан кадирота, она кадига ол тамой трубка кирягенде. Тоа ти ги беше спектаклка. Онок турка кирерка на хашуди олонко театар да кој ми спитале инструмент. Хомус полон, ти тојук сарен, тојук тавта, онна тен ти кргитар, удаган кргитар, онна тен оркестр, филармонија хора, ан бе каме бубта. Виртуози кути келен беше оркестр голорон кој онја обтра. Кул инструмент на. Олонко театарен беше национален инструмент на. На кој дека камера камера го пати дека рука кирерге. Аха, оно болонко театарен каде беше театар бод биле анеглотолне тахна колаборација дим ладе сетими оно. Олох атен постановка била уркулар тагар. Ладака. Оно тон оно крече. Ја навола младе. Ајде ајде. Короче, сына была социальная сеть Минерга Барата, которая потом тура на эту сторону там мытра, он на тон белен ханалары на мне питера. Нахочу постановка, нахочу постановка ден. Бу саха хиринер эре культура тара в батах мировой культуры ден мара питера. Он кихи нахуй вера кентутер саха была бутта.
Тэ, үстәрбер мактанымыта, кәрән ханымдын кепсәйтәгәр, сездә аны аерга тәгәр дүктән дүк тиһиләре, сездә гөл агардым. Аны да күңгәт тиһиләтик астын. Диген бәт кылгыз тохта бул, ул кәнеттән кәс яхты. Кыз бенедейник айы әйге бериге, суд сокон үп карчы туһунан үгүс тухалагы билеккет. Бурапкын бил тотус тухан, онна карчыгын калыңатарга, үпкүн үксетерге үгүс тухалаг сүбәләре ихет. Күнді көрәтшілер бет қаз алтурнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрір күтігер. Әңір абыд. Онтан әйге бері есерді күнеға тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға жекерген күні. Олық қорыты көрілер, интересті. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсеяқ бет, көрдір ек бет. Бегеннен бірге олың. Долгүйе күйті бет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет, қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрілгетігәріңір ау. Бері бітенің салғы ұйтабы, тұғалшылар бұн білгеннері мол күрдің Мария Емельянова, Сахар Республикетін салаттыр, оны моторостыр елерін комитетін бірісі дәтілі, Сахар Республикетін обсыстыванны палататын шелені. Онна Ирина Савина, Якутия Стабой штаб бірісі дәтілі, гражданская доблесть Бәлі Хағайна. Үті өкінінен. Үті өкінінен. Сәй бігі қағыстағыны нәтелебден көсіп Бұл бігі бұлларына тұқ әмәндік мәәтчік толқында бұл бұт, шүвені сұқ бұтығар, сұқ оғылырығар жәмбет, сұқа сиреттен бір бұт оғылыққа жәм болады. Бұл сұқалы қарысқал олығы кені, онына бұл мәндік алғыз күрдік сұрықтақ, бігер бұлларына таңас бұтын, Уганы та бұт, тек бет таңас бұтын, ғасылас таңастар бұтын, мәнна Толстовка бар, начальный белье бар, тух бар, балаклава бар, кәнче, еңгі бұт сөп. Ариян көндірюқа. Ариян көндірюқа білім мәнді кәнче тіс суық, но тем не менее кәнче бітін әдерінігі бұтым, той тағына қайда қара бақпа күрдік бол бұт, аспыт, таңаспыт, әбі күрдік болыр. Оның үсі бұл мәндік наға жүгі оғылыр ұрғыдары. Дорогой солдат, возвращайся живым и здоровым. Россия, ура, один руктах. Нахачкай. Ого, барахсан бағаната. Он там костюмнер бік була набігене була на бу манник тух болар. Манник толстопкалах болар. Толстопкалах болар. Он на була на толстопка бар бу манник. Егер. Сеп бұғылық, бұл мәндік, оны бұл мәндік әші бігіне сұқалы әне тұқтақ бұт, қарысқал бұт бар. Бұл флиз. Бұл флизден олдыр. Бәрт сұлас өп. Оның жүр флизден бұлана бұт бұл мәндік ұстанырды деге біт. Оны бұлана бұл олық тонқы флизден бұл мәндік начальны білуе деге біт. Бұл футболка, оны күтті ұстан, оны Түрі сүгірті етін, натуральный таңыстан деген үйдәнірі бі түрі сүгіттер бұтын. Оны кәнчелер бітін, бұл бұқвалына үлірі күнік бұпыт. Тұққа барарын істеммен баппат, тұқ болдық, тұқ бұтығар ген, намені мәне бұты біден ер күрдің. Ененен тұқ бұтыр, мәчік бұтыр баппап болан әрер жеммен тұққа... Әделіне бірі жақ көгініп бұпыт. Ұлау бұл барды білі, аға херін елерін, төрәпіттерін, кәлгеттерін, әзейдерін, малыстарын бәдірі тік біт. Сылас таңыстыры. Бұл еқа бұлларын өттін бірін районнар үйден күттіған әрелдір. Бәға ға бұлларын үйе білі үттін ағылан бір біттірі, сылас таңыз әмей ағылан тұтыр біттір приемны пұңға. О күрдік амалар әмей ұжы бүгін ғыттылар құмайды бұт жәнлер. Тұқыры тейттен бұлларына тұғы ғыстық, ұғылаға соғыстық үлелі ұлыры бұл күрді көремін. Маннағы женскі советінің бар бұғылақ көрі күгінамдарын бейіға пақа таққаректір. Сирия бірінің волонтер дем бар дейлдер, ұлыры ме тақсыректір, түкәті әбін кендер бар тақсықтыры деммен. Бүйеге бұлланы бәйебіт әмет о серебіріне волонтер күдігіті саста жынар бұллақ бітті. Оның кен бар үйдемет бүйеге күргіт оғылар мейтін соғаяндар, ұтыл оғылар дем болуды. Мамалар мейтін соғаяна еталдар, оның күші байы обшыстыва бар әбеттендер, оның мен бүтбәттің бұллаға жи.
онуктар баалары. Аны та хата түгенен тоханан нөмер битне тие кабиле аспыкка эпиккер тута билди биттере деп анна. Тута билди биттере билдер билди биттере че он нор өнтен мүддән таксы биттере. Агыс 914 сүйсүн 3912. Бите мен нөмерим. Мен прямой та калдыр. Онна Антуле бит хим бир бара турур онду курдук. Аха. Бириген булларна жиеге олорун отон бирин карантин кемерке деп эпидемия бирин грипп ага турда ненаннар булам. Эбедер бит жиеге өксүн олорун дөрүдөлиндер. Цыкка атчаты бит бирин 5 алтыр экеги бар. Ненан жедергер биттер катам мут. Эт тух бит бага бага бини жеммин жедергер жен туттурап. Onu kule nadomnitsan ne diyor. Ara anan manlık kepim var bolladı. Ha kepitim be. Onu 4'den 6'da 4'den az behen. Aha. Bu bir yana hamı tuh put hada boy. Bu 4'den az behen behen 2 behen. Hep ondan ardıgar behen 6'da ağamiyeti gebit. 4'den 6'da ağamiyeti gebit. Но он бит олох бустагы як кенисин он ки як якта булда жолин нара расчёттан бир бен тюрдүн агыста бен түркел. Эп отон он бебит иш битигер иш нерек кыргытыр балдар. Ол өркө төбөлө хам ме токту бит. Бебит токтун бебит оңсту бит. Бүкрек кыпт. Не. Он токту коло бара мен хала ячы бытын бу мандык булуктак, мандык булуктак, мандык таңга ди яктак бит, мандык материал кедде же мен этебин отча кыргытыр уже билистенер булдар токтулдар. Турген байтык ылындандар бул мандык бага бүкрек коңрок жан беретир. Эн бен истенеңе. О, мен истенеңе мох. Истенең болун бала. Эн отуп болуп күнэ. Болуп. Болуп курдук бундыгына. Атын истенер бир эмелек болдур бин эрем бин бэм отук. Улахандык те истеметер бөтө жем хигер бэм бир бага улар ий булган ди нен мен кыргыттар бар оглор бир бик айдык тирттен отто таңстыр деген латындар дам ди. Тоңгонус бир хилдер гаг онус хилдер ке таңсып ого кен улах ок курду кете. Олен булдана хим бир багар батар бинде багардыр бундагына хим бир оглор үчүн тагандар ик багара бин олен онук. Ката этергил ик кететен хайд бага улах. Ага биттер бага улах бир этем миндеттүү биттер бага улах болом бит таңсып келе турур эди. Эрге таңстыр аны быханатан дигер болур эди конечно. Барыдан отун улатын тапчы жок. Анын бу эхни кетени сагар сүүргетен салааттарын нома туростарын ээлерин кемитете үлеле хэрэгса. Оо, ынырк булда беги амыңнагей Мария Егоровна кетте булдана. Она Гүлнара. Гүлнара Алексеева. Үш болу муньяктап. Үш болан амыңнай маңнагей күнгө үйүн көрсөтү эми муньяктап кайдак болот дийже. Якутияс тобой ден штаттар элдигер. Мария. Кепсия бейде шибе. Якутияш С тобой день штаб лидер был Ирина Гульнара, мен болом мустан муньяхтам брен терибипит. Антон сгия багалахтар керун гамелихан керим бар биттара. Мирим была сгала улахан был бел истинный сгахтах. Сгах пола. Онна улустартан нахан бак кумакалар, ону берерге мия багалахтар. Керун гамелихалдар, учатар давалар бат студентарин мия калалдар. Онан тюмсамит бу ырхан кемге бы кемге жом мутур кемге демит элбек басылка барар передовойга мен булана бу аспыты отучу хатыр ростоптан келбидим аны мариопортагар передовойга бара жеппит аны демит бу мантативи басылкалар мие тердибиппит ровно бүтүн жеки олох жекирер олор оргорго анын мактамы тарахай бу маны кемекайларын хачуйден уже ардак пагыты түхер барыды бадыран Накасче. Ну ты говоришь, бери, класс на нас надо ведь, тебе буна надо ведь. Сапу какие-нибудь тебе да нахуй битре. Уже калым, конечно, да, хапу к, мама нык тангас тебе битре, ор нахуй битре. Сенен бери правительство тут день кемелер. Олак богатын кинерге охубе махтал. Жаннур хангаралдары мен кайдыра жиктир киштебин. Бери беге кинерге тани пасирисин үлүлөр болак битти. Иньяна мен гына мыт төлөк үлүлөр олорун би эле карак битен көрөр болан биле битти. Эп эти элдер ханда администрацияда болун холобра биге сыйлаймасын мен бирде. Эми бардакмасына Эп ол хим булдана би онун тух бутун булабыт бу материалдар бүтүн сүйрөн көтөн. Эп ата коңушта бир жага жөндөр жедертен агалы б жедерге жебет. Ол да ныкта көмөт. Булда турган сыйлы улукканда хай тугу актова залын туран бердилер. Онтон эми кимдер көмөдөрүнөн бага булда деди бар да. Ким дагында би ага улсадан кирген кирби болор жакчы онук бир береде. Аны де правительствадан бүттаганы элдер ханда администрацияда көмөдөрүн бир. Бу общественниктер үч кыл сыйыктырын ада.
женские организации лар. Буня Америка дают не Америка бригина тенька бияка, Антон Михайлович. Агас тогус вон тюет, сюз вон, а тут тогус вон икки. Он этими то все то говорит, этими то вот он Джон Мутон правительство на Илдархан администрации тут он ян лохкуске общественных трудных потом надо. Хеп, улучшенный день тахалдар. Джон Рули лихтен сюда багралдар. Кура тахалдар его день я кедалдар тахалдар ими кумелдар. Приемный по мутор дагане эти швейные досыха. Вот он именно официальной женской организации тут эти серебряные тухтры тертен лохан кеме хвох пока. Он киндертен киндертен кедалдар. Теперь ты не можешь быть интегрирован, а он яха, ты не можешь гер, тус не можешь герди, арен, ти яхтере. А что он тона, он алгыван, ты говорил, латер была, он кенчва потах поланда. А то не кенер был. Вот он латер нарих потом багар баб, то и так на был антахтиде, а не бустах бедре малдар нуктанчтар гер. Надо чем это. Лохам был на хедере уже рюкзак кудук полан халыга. Олим бонду кудук был, потом кудук на латер нар пакеган хатифт. Во, дробулорон махтала тенге болун малачестер сетихини, онна дробуяны багарабуткен эпиттер, онна Ирина Егоровна бирдай дулахтара томпо менял дантан махталбутын билеребит, сахас Ирина оғылыр бутугар үлелей хамсы сылчырын көрін үйеребит кебиттер. Дробай, онна чоллах болден бағаналарын эпиттер. Біле аспыка... Чет кихитон, время бит гым хоз, седан кихитон. Тинга ида ида хабит, керен ул читав кетгар махтал. Ити номер нигитон, кемел хун баглаг жон тахсара боллар дихка. Оно тон анигиски гамиетон кесюх бит. Бигин бокурду биеге бәтин сетәгә эге бири битен түмүк түбүт биеге бәйбит немене бер дәхбә тагыз 94 2 99 сүрбәккә 62 нөмергә ыйды кытын айтылыр кытын ыталыр окутын сәп кәсе хәдире өрәбүлдәргә тәһәтиләхтек астыннар.